Oh, di. Kardom. Kadokave Karbi Anglong lapen Dima Hasao inglong arat do-an aphan aphrangsi kachesong akardom pajir-iklo. Pini abangke jasemetpet Mahamaya constituency along APHLC akachesong ansose kepangdang ponji aphan bangso asai kedeng pon chesik ponsi pini abangke polling tour program bangso ekeng pen kedam. Nelitum Mahamaya constituency along polling 31 do. Pini abangke kechengsi arni-iklo. Sildhrompur apolling along kadokave rong 11 do, la rong 11 arat aphan pini ekeng pen damsi nelitum awareness mate Sixth Schedule kopi ahormu lo, kopi komat aphansi kepanong pilo pu laso klardak pen rong arat aphan kethan kepachini damji aphansi pini nelitum sai deng ponlo. Si chethan damlonang. Ilitum penang ajak keding 1951 aningkan Iru Semson Sing Ingti ilitum alongri nangpalong pitikang lok pen aphi ilitum a-council mate Autonomous Council bangso kekim kerang pini an ningkan 73 nangplengtanglo. Sitame pini ilitum arat kesung nang, keboi nang, ilitum laso kesung laso keboi ilitum maduta epame un-e, maduta epajok un-e. Laso apotsi pini APHLC asong mate aparty laso amahang kepathek ke Karbi arat mate inglong arat aphan jasemetpet methang ajakong chechini nangji. Halaso kesung, halaso keboi methang ajakong kachinidun thekthe ajoksi pini ilitum kesung nangvret pu laso chinidamsi pini APHLC asong japo akehai J I Kathar sir alangli non kesar kekri apor sitame alangli khei aphan kachematha ajoine pini alangli rat aphan ekepachini mate APHLC asong japo asong japi atum aphan kaike constitution mate Sixth Schedule a constitution ateng pen lam ekethan ekepachini. Laso ateng pen pini rat atum ta ilitum chinidunpet nangji, klardak pen chini nangji pu matha ponsi pini nelitum sai deng ponlo. Lasi don atum, ilitum India adet ke rat pen kachotoidun labangke ningkan 5 pen batai sivet. Halaso rat pen kachotoidun long lake ilitum ningkan 5 pen batai isi apor ahutsi ilitum chotoidun pame nangji mate ingvai pame nangji. Laso kangvaidun ke, kechokche kethekthe mate ahokpet asong japo asong japi nangkeklangkledet ajoinesi pini ilitum ningkan 73 Karbi Anglong alongri mate ilitum a-district kelongdet pen aphi tame ilitum akeduk akesung nang pini anta jutdun-edetlo. Lasi ilitum Bharat ahongbidhan mate Bharat adet kekim aron along ilitum Karbi mate inglong aso arat aphan jakong nangpanong pido. Lake paragraph 2 lapen sub paragraph 7 mate angdengpi 2 lapen angdengso 7, laso aron ateng pen ilitum aphan det mate ilitum alongri kechariji aphan aron nangpathik pidolo. Halaso aron nangpathik nangkaselampi mate nangkasemarpi nangkaselampi laso aron ateng pen ilitum non pu-an arni sitame ningkan 73 plengdet aphi tame ilitum pini arni an tame ilitum jakong chelongledet. Ilitum aphan jakong aron along jakong nangpidet aphi tame ilitum adet along ilitum alongri along asongjapo asongjapi atum ekethan dakde, rat aphan ekethan pachini paklar dakde ajoine pini ilitum akesung pini anta chechak nang. Lasi laso akesung laso a pen chepajokji pulo tangte ilitum kaprek a medicine mate kaprek adawai le chota ilitum un-elo. Lasi adawai ke lake ilitum constitution along ajakong do-an ilitum chelonglaplo pulo tangte halaso adawai kecho henlo ilitum akesung, ilitum akhei pen, ilitum akesung pen kejok unji ke. Lasi non ilitum theklonglo ilitum akhei aphan penang akesung ilitum aphan nangpachechak nanglo. Lapen ason ason ilitum aphan akhei adat mate ilitum ajakong nangthilo. Pini Karbi Anglong ke Autonomous Council kachari atum kethekthe ajoine pini voreng avarsai tame ilitum Karbi Anglong ariso ejang atum chelong un-e. Pini chokamar third grade, fourth grade asakuri an tame pini dak chipi un-e Karbi Anglong Autonomous Council along. Pini lapu-an ajakong kave. Anparta kalilang pini ilitum anokbe mate habit mate hele kaman pen nangkachesongpi anokbepo anokbepi atum aphan chongthuisi pini India government lapen state government, central government lapen state